א גוטן טאג חברים, מיין נאמען איז אבי שטיין, איך בין אויפגעוואקסן אין וויליאמסבורג און איך וואוין היינט אין מאנהעטן וואו איך בין א סטודענט אין Columbia University. איך וויל היינט מיטטיילן מיט ענק א דבר תורה וואס איז זייער נאנט צו מיין הארץ, ס'מיינט פאר מיר זייער אסאך און ס'איז א זייער שטארקע message וואס איך בין אויפגעוואקסן דערמיט ממש נאר אביסל, אבער איך האב עס קיינמאל נישט געקענט לערנען אויף די וועג וויאזוי איך לערן עס היינט. די דבר תורה קומט פון א ספר וואס הייסט רזין דאורייתא, עס איז א ספר וואס איז געשריבן געווארן אין בערך, ס'איז ארויסגעקומען בערך אין די אנהייב פונעם ניינצנטן יארהונדערט. די ספר איז א ליקוט, ס'איז א צוזאמגענומען פון אסאך דברי תורה פון פארשידענע חסידישע רעבעס פון די ערשטע צוויי דורות פון די חסידישע רעבעס, און דאס איז בעיקר זייערע שרייבונגען און זייערע תורות וואס זענען מער קבלה, מער mysticism, וואס איז נישט איז נישט פאר יעדעם איינעם, נישט יעדער איינער פארשטייט עס. דאס די שטיקל בכלל איז גאנץ גרינג צו פארשטיין, און דאס איז געשריבן געווארן דורך רבי יחיאל מיכל פון זלאטשוב, רבי מעכעלע זלאטשובער. און די סיבה פארוואס איך וויל דאס זאל זיין די ערשטע דבר תורה וואס איך share מיט ענק איז צוויי זאכן. קודם כל, איך בין בערך די צענטע דור אדער די עלעפטן דור פון ר' מעכעלע זלאטשובער, א דירעקטע אייניקל, און עס מיינט זייער אסאך צו מיר. דאס איז אויך א דבר תורה וואס ווען איך בין ארויסגעקומען צו מיין טאטע אלס א transgender woman, דאס איז די דבר תורה וואס איך האב אים געזאגט, איך האב אים עס געשיקט און עס איז געווען גענוג אים צו קענען איבערווייזן אז דאס עקזיסטירט. עס איז געגאנגען אזוי ווייט אז פארדעם האט ער געוואלט זאגן, פאר איך האב אים געוויזן דאס דבר תורה האט ער געוואלט זאגן אז עס איז נישט דא אזא זאך. נאכדעם וואס איך האב אים עס געוויזן האט ער געזאגט אז יא, ער מודה transgender exist, ער איז מודה אז דאס איז א מציאות, ער גלייבט נאר נישט אז איך קען וויסן אז דאס איז ווער איך בין. Obviously איך האלט נישט, איך בין נישט מסכים מיט דעם צו אים, אבער דאס איז ער געזאגט. So דאס האט א זייער א שטארקע מיינונג צו מיר און איך וויל דאס share ן מיט ענק. So דער דבר תורה, ער רעדט דא, איך מיין אז דאס איז אין פרשת תולדות, און ער רעדט דא וועגן יצחק אבינו. די מעשה פארוואס ער גייט ארויף דא איז די מעשה מיט יצחק און רבקה, אז זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער פאר 20 יאר, און נאכדעם שטייט אז יצחק און רבקה האבן ביידע מתפלל געווען צום באשעפער זאלן האבן קינדער, און דער פסוק זאגט נאכדעם ויעתר לו ה', אז דער אייבערשטער האט געענטפערט זיינע תפילות. איז די גמרא און אנדערע פרעגן שוין אויכעט פארוואס האט דער אייבערשטער געענטפערט זיינע תפילות און נישט אירע תפילות, פארוואס ויעתר לו און נישט צו ביידע פון זיי. איז דאס איז א ענטפער וואס מיין זיידע ר' מעכעלע זלאטשובער זאגט, און כ'גיי עס פארלערנען פאר ענק, און כ'וועל זאגן די לשון קודש און אין די אידיש. ער זאגט אזוי, אולם הכוונה, וויאזוי מ'קען פארשטיין וואס דא גייט פאר, זאגט ער, דנודע שיצחק נולד בנשמת נקבה, ער זאגט אז יצחק אבינו איז געבוירן געווארן מיט די נשמה פון א פרוי, געבוירן געווארן די נשמה מיט א מיידל. וכמו שכתב בעל אור החיים הקדוש, ער זאגט אז דער אור החיים שרייבט שוין אויך די זעלבע זאך, אז יצחק אבינו איז געבוירן מיט די נשמה פון א מיידל. און ער זאגט אז וועגן דעם, נאר ועל ידי העקידה היה לו נשמת זכר להשפיע, נאר נאך די עקידה, נאך די עקידת יצחק, נאר דעמאלטס האט ער באקומען די נשמה פון א זכר. וואס מיינט אז ביז דעמאלטס האט ער נישט געקענט האבן קיין קינדער. וועגן ביז דעמאלטס איז ער געווען א נשמה פון א מיידל, און א מיידל, און א מיידל האט ער געהאלטן קען ער נישט האבן קיין קינדער. זאגט ער אזוי, רק זאת נודע סדר הגלגולים, דאס ווייס מיר אונז וויאזוי ס'גייט די סדר פון גלגולים, פון א גלגול, וויאזוי נשמות קומען אראפ נאכאמאל און נאכאמאל אויף די וועלט, אז ולפעמים נקבה תסובב גבר, צומאל א מיידל, א פרוי, איז אין די איז אין די גוף פון א מאן. כי בסיבת הגלגול נשמת נקבה תבוא בזכר. די וועגן די די ענינים פון גלגול, ער גייט נישט אריין אין קיין סאך און נישט מסביר פארוואס און פארווען, אבער וועגן די ענינים פון גלגול, עס געשעהט אמאל אז די נשמה פון א מיידל, און ער זאגט נישט נישט נאר די נשמה, אז א מיידל בדרך כלל זאל געבוירן ווערן אין די אין די גוף פון א מאן. נאכדעם זאגט ער ואם נקבה שתסובב בגבר, אויב דאס איז א מיידל אין די נשמה פון א מאן, דאס איז א מיידל אין די גוף פון א מאן, און די מענטש האט חתונה מיט אן אנדערע מיידל, שני נקבות אינן מולידין, צוויי פרויען קענען נישט האבן קיין קינדער. נאר וואס דען, רק על ידי מעשה הטוב מחליפין הנשמה, צומאל א מאיזה סיבה שהיא, פאר וועלכע סיבה זאל נאר זיין, קען זיין אז די נשמה ווערט אויפגעטוישט, און דורך דעם קענען זיי האבן קינדער. וליצחק החליפו הנשמה, און פאר יצחק האט מען אויפגעטוישט די נשמה. וועגן דעם איז ער מסביר לפיכך לו ולא לה, פאר דעם שטייט אין די פסוק אז ויעתר לו ה' אז דער אייבערשטער האט געענטפערט יצחק'ס תפילות און נישט רבקה'ס תפילות, כי יצחק היה צריך לאותו דבר ולא רבקה, because יצחק האט געדארפט האבן א ישועה, רבקה איז געווען גוט, יצחק האט געדארפט האבן א ישועה. עס איז אויכעט זייער אינטערעסאנט אז אין. ס'דא אינעם ספר מגיד מישרים פונעם רבי יוסף קארו פונעם בית יוסף איז אויך דא זייער א ענליכע ווארט, און דארטן רעדט ער וועגן זיין ווייב, ער זאגט אים אז די מגיד זאגט פאר רבי יוסף קארו פארן בית יוסף אז איינע פון זיינע ווייבער האט אויך איז אויכעט א מאן, אבער דארטן איז ער מסביר אז צומאל אפילו אויב א מאן זאל האבן די זאל זיין א פרוי קענען זיי יא האבן קינדער וועגן ס'איז אויך דא אזא זאך ווי א ניצוץ וואס הייסט א קליינע חלק פון א נשמה איז אמאל קען זיין אז אויב האסטו חתונה פערצופאל מיט איינעם וואס האט יא וואס קען זיין א פרוי וואס האט אביסל פון די נשמה פון א מאן דעמאלטס קענען זיי יא האבן קינדער. חלק וואס איך האב געוויזן פאר מיין טאטע וואס איך האב זייער שטארק איז זיינע זייער קלארע ווערטער ולפעמים נקבה תסובב גבר צומאל א פרוי איז אין די גוף פון א מאן און איך מיין אז דאס איז זייער א שטארקע ווארט. א גרויסן שכוח פארן מיר אויסהערן און כל טוב.